Simple yun nun masanan, pare. Oh. Kulkugon mo sa speaker, dahil nan masound. Loko-loko ka. Pero may mensahe mang girarayan. Buwa ka talaga. Sige. Paring tiyo, sound ang figuroronan ta. Oh. Nagproponer si City Councilor Nestor San Pablo Aha. na tawan amindaron itong provision kang ordinance numero 005 of 2021, otherwise known as the Air and Noise Pollution Ooh. Management Ordinance. Oho. Kaya ini ba kaso nagbabawal sa maribok? Aha. Maribok na yung mga pabayle, tapos sa disora, basta noise. Wakawak na video 5. Video okay. Yan. Oh. Moda sumaribok ko na motorsiklo. Yan, sige. Carry ba dyan? Duman sa pinagproponer na ordinance, pag-urayan pa man ini sa komitiba, sabi ni City Councilor San Pablo, dapat ngaya i-exempt so 400cc and above. Aha, iyo. Oho. Tapi sabi duman na may mga pagbabawal na na decibel sana. Iyo ta. Iyan baga paanong mga big bikes, ang displacement kan makina kan halangkaw kaya an butubot man makusog. Dahil man kayang kontrolon Di man unless kaya. na kagan mo kito ng silencer, put na man sa makina. Oo. Sayang kapag bakal mo kan big bike. Yan, diyan baga may nairiwal pa minsan pa ding Jomar, kung di man nakakasabot, so apprehending officer na ini, big bike ini, and factory installed diyan, da ini kinulkog diyan. Roger, Oo, sige. ang sabi kaya sa LTO, binago naman sa standard. Oho. Ang new standard kang sound, maximum dapat 99 decibels Okay. para sa brand new vehicle. Oho. Ang big bike, 400cc and above, are exempted. Ayo. Pero sa ordinansa kan tabako na haluyo ng naipasar 2021 na dahil pananggad na implement. Aha. Oh. daing exemption sa big bike. Mhm. Muda baba pa kang inot so maximum decibel Mhm. na pigbautog kang LTO. Mhm. Aram ko nga taday na implement. Why? Sabi ni Kagawad ni Nestor San Pablo, madidipisilan talaga kaming implementar. Iyan na sa motor. Oho. Takay po ang kipang sukol kan tanog. Day man kami ng instrumento. Igwang instrumento, pero day sinda. O ikaw ang instrumento day sinda. Roger. Day man mapapwedeng swapre officer iyong idukot sa talinga duman na luho, buda pa butubutan kang kun. Ito pwede. Oo. Yan, madadali man sinda. Mhm. Takang inot, kung ginibon ninda ang ang ordinansa, sakto ba nga po, maski big bike? Oho. Ngunya, bagong tanaman nga yayan. Oo. Duma naman kita sa standard. Yes. So, ang standard palan is 99 decibels as measured sa 2,000 to 2,500 revolution per minute. RPM. Pag naglapwas dyan, noise pollutant naan. Aha. Kaya ang nagdaman sa committee hearing is i-amend na itong proposal, itong ordinansa. Mhm. Include in the proposed budget for the procurement of breath analyzer tas mga sa parabuyong. Takiri ba yan dumaan? Oho. Audiometer and decibel unit. Yan ang importante. Oho. Kapag din kita nakabakal ka yan, ang pwede kang dakupon, ito sanang mga mapatunayan na bakong sa original na mapler. Yan, pinag-modify sa mapler. Yan. Modified, pero tabawal man talagaan. Pero igwa ngayon bakong modified na maribok, taman masusukol ngayon. Paano taman nga masukulan? Daining basihan. Kan ba May mareklamo ngayakaan. Dog kita. Daog, tadaing basihan nga ni. Roger on that. Okay. So yun ang yan, magiging rekomendasyon. Iamon itong ordinance, magbakal kay audiometer and decibel unit, tapos makondisir kay mga 7 arok sa information campaign to educate motorists Iyo. sa proper
muffler maintenance, noise regulation, Mhm. asin sa importansya kan pagkumple sa mga existing ordinansa. Natadaon ta pag naghaloy, habunan amigo tang ana bako taman mibid, habunan ning ribok ade. Iyo baga, nagkakaedad naman gayon. Di ako nagtaram ka na, bala ka. Oy, Abo na nga ni, pwede, Ah. abo na nga ni, pwede magturtambay dumambaga sa may mga saan, mga music. habo niya nakaan. Pero pwede man gayon pag ding music basta sa igwasan ang nagikol-ikol. Kagawad Nes, Vice. Di ako nagtaram ka na. Si Jomar nagtaram ka, pating Jomar. Dahil naman talaga para ano ni, steady na sa harong. Sa bagay, dati na baga talagang good boy. Oh. Minsan man sa nakaya na nakakaluwas ini si Kagawad Aha. sa kun official function. Yan. Believe ako dyan sa satong amigo nga. Pag dayaw na sa napirmi duman sa may gasolinahan, Yan. Gasikaso sa negosyo. Pag luwas sa gasolinahan, trabaho. Yan. Very good. Pag alis sa trabaho, pasiring sa gasolinahan, pigrula puwasa na sana ako. Ay, patama yung lalaking na. Pigro na po sa pigliad-liad na sa lugar mo. Good morning, sabi, Vice, dating Vice in now Kagawad, Nestor San Pablo. Jokonle. Good morning sa imo. Ang report, Jomar Bian, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar. Ukan sa baga, duman sa programa ni VP Henry, natukar na yan, ay ningso sa pag-modify kan mga muffler baga. O, tama. Dahil nindo pag para dudot-duton iyan na motorsiklo nindo. Iyan, pinag-adalan po iyan na design kaan. So, balances, so, aerodynamics kaan. O, pag para modify nindo yan, ay nako. Mamumugta ka mo sa peligro sa pagpadalagang kaan. Ang pag-design kan motorsiklo, pag-design kan mga bihikulo, piko-considerar kaan, so safety kang kunyan kan mapadalagan. Balanse, aerodynamics, yan, so pwersa kan makina. Ay, kung dutunin doon motorsiklo, kung ano-ano, makukompromiteran sa endong kaligtasan sa pagpadalagan kan bihikulo. Kaya, dahil napagpara, dudot-dutunan. Aper na sana, iyan managad na kwan, may nag-iriwal pa kan, so, pwede dulos ubos, so, ibang mga dahil man nakasabot kan so big bikes baga na ang displacement kan makinaharalang ka o mga makusog man talagang butobot kan tanog ka anta dahil mo pwedeng punguton ang tanog kan dakulao na mapersang makina. Maray ko sa yung kabayo pa ding na kwadrado ang goma tabba. Dahil nang gadning ribok, maski sayin mo ito ilaog, safety pa ding maski biglang liko, dahil ribok. Safety, Papamar? Yun nire si Papamar, paring nald. Motor mo? Ana? Aling ko sa motor mo? Sa'yo na naman. Nagliko duman sa Harani sa Aromina Gis Labore? Loko-loko ka. Dek, ano ka man dumana, Ber? Sa NH? I deny and vehemently deny that malicious, untrue, and false accusations against me. Salamat, maray na aga, masunod tulos, Andy Mar. Sa indong nadangog ang programang Tingog